Mente corporativa. Analizamos lo que casi nadie se atreve a observar. Imagina una sala de reuniones. 2 ejecutivos entran con la misma autoridad en el cargo, pero solo uno cambia la energía del lugar. No grita, no interrumpe, no intenta imponerse, solo se sienta, mira, espera, y cuando habla, todos escuchan. El otro ejecutivo hace lo contrario. Levanta la voz, ocupa cada silencio, interrumpe para demostrar poder, pero mientras más fuerza usa, menos respeto genera. Entonces aparece la pregunta incómoda. ¿Por qué algunas personas ganan respeto sin hablar más fuerte? ¿Y por qué otras lo pierden precisamente cuando intentan dominar? Hoy vamos a analizar 5 pilares silenciosos del respeto verdadero y 2 técnicas simples que puedes aplicar desde hoy. Porque el respeto auténtico no se construye con volumen, se construye con presencia. Capítulo 1. El error del volumen. Muchas personas confunden autoridad con intensidad. Creen que hablar más fuerte equivale a tener más razón. Creen que interrumpir demuestra seguridad. Creen que dominar una conversación es lo mismo que liderarla. Pero el cerebro humano no funciona así. Cuando alguien grita, la mente no se abre. Se protege. La atención deja de escuchar el mensaje y empieza a medir la amenaza. La amígdala se activa. Las defensas suben. La confianza baja. Y aunque la persona obedezca por presión, por dentro deja de respetar. El volumen puede generar silencio, pero no genera admiración. Puede imponer una pausa, pero no construye credibilidad. Un líder que grita, comunica algo sin decirlo. Necesito fuerza porque mi mensaje no pesa solo. Necesito presión porque no confío en mi influencia. Necesito miedo porque no he construido respeto. En cambio, quien habla con calma transmite otra cosa. Mi mensaje tiene estructura. Mi criterio tiene peso. Mi presencia no depende del ruido. Y esa diferencia se siente. Antes de que alguien analice tus palabras, ya está leyendo tu energía. Capítulo 2. El pilar de la postura. El primer pilar es la postura. Tu cuerpo habla antes que tu voz, mucho antes. Una espalda encorvada puede debilitar una idea brillante. Una mirada evasiva puede romper una frase poderosa. Un cuerpo ansioso puede traicionar una mente preparada. Por eso los líderes respetados no entran pidiendo espacio. Entran ocupándolo con calma. Pies firmes, hombros relajados. Pecho abierto, cabeza estable, mirada presente. No es teatro, es coherencia corporal. Cuando tu cuerpo parece estar huyendo, la gente duda de tu seguridad. Cuando tu cuerpo está estable, la gente interpreta control. Y hay algo más profundo. La postura no solo afecta cómo te ven, también afecta cómo te sientes. Un cuerpo estable le envía una señal al cerebro. Estoy aquí. Puedo sostener este momento. No necesito acelerar. No necesito defenderme. El respeto empieza muchas veces antes de la primera palabra. Empieza cuando tu presencia dice lo que tu voz todavía no ha dicho. Capítulo 3. El pilar del silencio estratégico. El segundo pilar es el silencio estratégico. Y es uno de los más difíciles, porque la mayoría teme quedarse callada. Teme que el silencio parezca duda. Teme que otro ocupe el espacio. Teme perder control si no habla. Pero los líderes respetados entienden algo distinto. El silencio bien usado no es ausencia, es dominio. En una reunión, quien habla todo el tiempo se vuelve paisaje. Sus palabras pierden valor. Su opinión se vuelve ruido. Pero quien escucha, observa, espera y habla solo cuando tiene algo que aportar.
convierte cada intervención en un evento. La escasez crea valor. Y en un mundo lleno de ruido, el silencio es escaso. La técnica es simple. Antes de responder algo importante, cuenta 3 segundos. 1, 2, 3. Ese espacio hace 3 cosas. Primero, evita que respondas desde la reacción. Segundo, le muestra al otro que su pregunta fue recibida. Tercero, transmite seguridad sin necesidad de explicarla. No tengo prisa. No estoy compitiendo. No necesito llenar el aire para existir. Ese tipo de calma pesa. Y cuando una persona pesa sin gritar, la sala empieza a escuchar de otra manera. Capítulo 4. El pilar de los gestos intencionales. El tercer pilar son los gestos intencionales. Tu cuerpo no solo acompaña tus palabras, también las confirma. Un gesto nervioso puede debilitar una idea sólida. Los líderes respetados no se mueven de más. Se mueven con propósito. Abren las manos cuando invitan a colaborar. Señalan con precisión cuando marcan una idea. Cierran el gesto cuando terminan un punto. Cada movimiento tiene función. No hay desesperación. No hay caos. No hay necesidad de impresionar. Hay una regla sencilla. Abre, refuerza, cierra. Abre con palmas visibles. Refuerza con un gesto limpio hacia la idea central. Cierra con quietud. La quietud final le dice a la sala que el punto terminó. Cuanto más controlados son tus gestos, más peso tiene cada movimiento. Y cuanto menos necesitas actuar poder, más poder proyectas. Capítulo 5. El pilar de la escucha real. El cuarto pilar es la escucha real. Y aquí muchos líderes fracasan, porque creen que respeto significa que otros los escuchen. Pero muchas veces, el respeto nace cuando otros se sienten escuchados por ellos. Un líder inseguro domina la conversación. Interrumpe, corrige demasiado rápido, prepara su respuesta mientras el otro habla. Y al final, gana la discusión, pero pierde la relación. Un líder respetado hace algo más difícil. Escucha sin correr, pregunta sin atacar, valida sin hendirse, y responde después de comprender. Hay una técnica poderosa, la reformulación. Cuando alguien termina, resumes lo esencial. Lo que entiendo es esto. Es correcto. Esa frase cambia la atmósfera, porque demuestra presencia, demuestra control emocional, demuestra que no estabas esperando tu turno para vencer. Estabas intentando entender. Y cuando las personas se sienten entendidas, bajan la defensa, abren la escucha y empiezan a respetar de verdad. Capítulo 6. El pilar de la coherencia silenciosa. El quinto pilar es la coherencia silenciosa. El más importante. Porque ninguna postura salva a una persona incoherente. Ningún silencio compensa una promesa rota. Ningún gesto elegante reemplaza resultados. En el mundo corporativo, todos prometen, pero pocos entregan sin drama. Esa es la diferencia. El respeto duradero no nace de decir lo que vas a hacer. Nace de hacer lo que dijiste. Y a veces, de hacerlo antes de decirlo. Cuando prometes mucho y entregas poco, pierdes respeto. Cuando prometes poco y entregas bien, ganas credibilidad. Pero cuando trabajas con consistencia, hasta que tu nombre se asocie con confianza, ya no necesitas convencer. Tu reputación entra antes que tu voz. El observador ve esto en cada empresa. Personas que hablan de liderazgo todo el día, pero generan cansancio. Y personas que hablan poco, pero cuando aparecen, el equipo se tranquiliza. Porque saben que algo se va a resolver. Eso es autoridad silenciosa. No necesita aplausos. No necesita volumen. Solo necesita repetición, entrega y coherencia. Capítulo 7. La reflexión final.
Entonces, ¿cómo se gana respeto sin hablar más fuerte? Con una postura que no pide permiso. Con silencios que ordenan la sala. Con gestos que tienen intención. Con una escucha que hace sentir valor a otros. Y con una coherencia que sostiene todo lo anterior. Debajo de los 5 pilares hay una base invisible: la seguridad interior. Quien está seguro puede escuchar, puede admitir un error, puede estar en desacuerdo sin atacar. Ahora aplica 2 técnicas desde hoy. La primera es la mirada de anclaje. Antes de decir algo importante, mira al rostro de la otra persona durante 2 segundos. Respira y habla sin acelerar. Esa pausa captura atención. La segunda es la palabra de peso. Elige una palabra que resuma tu mensaje. Claridad, compromiso, resultado, confianza. Dila al inicio, desarrolla tu idea y vuelve a cerrarla con esa misma palabra. Así tu mensaje queda anclado en la mente de quien escucha. Ahora pregúntate algo. ¿Cuál de estos pilares ya tienes y cuál estás descuidando? Porque el respeto auténtico no se grita, se construye, se sostiene y finalmente se irradia. Si este análisis te hizo pensar en alguien de tu entorno laboral, o si reconociste en ti la necesidad de hablar más fuerte para sentirte escuchado, escríbelo en los comentarios. Comparte este video con quien necesita entender que la autoridad no hace ruido, porque en Mente Corporativa no analizamos lo que todos ven, analizamos lo que casi nadie observa. Nos vemos en el próximo análisis.